Nah, bagus. Ini, eteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sekarang kita berada di sebuah kebun sawit. Dan kata masyarakat di sini, kebun sawit ini adalah kebun yang cukup angker dan yang masuk di areal sini sering sekali mendengarkan suara-suara aneh. Salah satunya suara-suara harimau yang sering terjadi gitu. Dan nanti kita akan cari tahu siapa sosok suara harimau itu gitu. Gus, kalau kata kamu kayak mana, cara penglihatan kayak mana, kamu rasain kayak mana, itu sosok siapa sih sebenarnya? Ya, kalau sosoknya sih itu perwujudan dari sosok seperti katakanlah harimau Itu emang sosok harimau ya kayaknya sih ya. Dari Areal-areal sini area lah. di belakang kita ini kan ini rawa. Oh ya, di sini adalah sebuah rawa-rawa begitu. Ini kan udah mati. Ini lahan sawit. Mungkin dia bereksistensi di sini gitulah ya. Memang dia di sini di kompleks sini lah. Kalau dengar dulu ya memang kalau orang-orang yang sering kesini entah tuh mancing, entah beraktivitas di sini tuh kadang-kadang kan dia ada yang dengar omongan gitu. Iya. Harimau gitu. Mungkin sampai sekarang ini makanya mereka itu masih sering bereksistensi gitu ya. Makanya masih orang yang masuk ke kebun sawit ini masih sering mendengar suatu hal yang mungkin aneh gitu kayaknya tuh gitu. Masih karena memang ini lingkupnya dia masih lah ya, atau kalau bahasa gaulnya itu teritorialnya dia lah gitu ya. Kayak kalau kayak bentuk hewan-hewan gitu kan dia mempunyai sebuah teritorial sendiri begitu. Yaitu salah satunya mungkin karena kodam itu berbentuk hewan gitu, mungkin tidak jauh seperti itulah. Oke, kita akan nanti cari tahu sosok-sosok itu dan kita akan coba untuk menanyainya. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Jadi Anda benar yang ada di sini? Hah? Anda yang sering bereksistensi di sini? Oke. Jadi di sini saya mungkin ada saudara saya yang akan menanya-nanyai Anda. Silakan guys. Maju, ajak maju. Assalamualaikum. Maju sini. Assalamualaikum. Apa dia udah ini. Udah. Tanya aja. Assalamualaikum. Tanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya ingin menanyakan, apakah benar Anda yang sering menampakkan diri di sini? Bila ada yang mancing di sini, apakah mereka yang sering nguduh sawit itu? Apakah Anda yang sering menampakkan diri di sini? Itu aja yang mulai saya tanyakan kepada Anda. Itu. Oh, benar berarti Anda. Nah, tapi Anda tidak mengganggu mereka kan? Tidak untuk mengganggu mereka yang sedang mancing itu kan? Iya. Jadi mungkin hanya bereksistensi suaranya saja, menimbulkan suara aja, supaya mereka tahu bahwa memang ada di sini. Gitu. Jadi tujuan kami di sini adalah hanya untuk mencari tahu siapa dan
sosok itu tujuannya apa begitu. Ketika Anda bereksistensi dengan suara seperti itu, adakah orang-orang pilihan saja atau semua orang bisa mendengarkan Anda? Oh, jadi hanya orang-orang yang dipilih ternyata. Jadi nggak semuanya gitu. Yang bisa mendengarkan suara itu gitu ya. Itu misal itu orang itu kenapa? Ataukah orang itu yang mungkin akan berbuat jelek di sini, atau mungkin orang itu yang mempunyai kerabat dari yang punya kebun sawit ini? Mereka tidak. Oh, jadi mungkin sedikit banyaknya tuh mungkin kalau tempat. Oh, jadi kan tempat ini mungkin misalnya ya, katanya tempat ini juga sering dipakai buat judi kan. Oh, jadi iya, mungkin seperti itu maksudnya. Iya. Mungkin begitu ya, Mbah ya. Jadi Anda pun nggak suka tempat Anda untuk digunakan untuk bermain judi begitu ya? Jadi bangsa dia mengatakan kamu nggak tahu begitu. Lampu. Nggak apa-apa. Jadi adakah wejangan yang akan Anda titipkan ke kami, Mbah? Ada? Oh, tidak ada. Jadi intinya seperti itu ya. Oke. Mbah, selain Anda apakah ada sosok-sosok lain di sini, Mbah? Banyak ya. Oke, apalagi di belakang ini kan adalah sebuah rawa-rawa ya. Jadi di sini tuh banyak sekali, bahkan ada sosok perempuan juga di sini begitu. Iya. Ada perempuan di sini, dia mempunyai apa ya? Dia mempunyai bergaun dan dia mempunyai selendang juga di sini, itu di daerah sini dia. Yang menunggu rawa ini gitu ya. Nah, dari sini ini sampai ke sana itu memang apa Wilayah namanya? dia, Wilayah dia. Dan juga kadang berbentuk ular begitu. Oh. Ular itu mau masuk, Mbak? Oke. Monggo. Jadi ada sosok ular yang apa namanya akan masuk begitu. Jemil lamun kau luleh dak selendang. Ya iya, apa nanya? Siapa yang mau nanya? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, Anda tidak mau menjawab salam saya. Oke. Anda ini adalah sosok ular betul ya? Anda bisa diajak komunikasi? Tidak mau. Tapi sosoknya Anda ini adalah sosok ular ya? Anda pemilik selendang itu benar? Ya. Apakah Anda yang memiliki selendang itu? Jadi terkadang itu ada sebuah sesuatu yang berbentuk selendang gitu. Apakah Anda pemiliknya atau Anda tahu siapa itu pemiliknya? Oh, pemiliknya itu laki atau perempuan, Mbah? Oh, perempuan gitu. Itu tempatnya selendangnya di mana sih, Mbah? Ikut dia itu ya? Oh, itu apakah itu bisa diambil, Mbah? Oh, itu ngambilnya gimana, Mbah? Apakah minta sama dia atau ada tata cara tertentu gitu, Mbah? Oh, artinya kita tidak bisa mengambil, tapi ketika selendang itu sudah jodoh orang itu pun akan mendatangi sendiri gitu, Mbah ya? Oh, begitu. Oke. Jadi artinya segala sesuatu pun sebenarnya ketika sudah berjodoh pun tidak perlu dicari, terkadang pun barang itu sendiri akan mendatanginya, Mbah ya? Anda sudah lama di sini, Mbah? Sudah ratusan tahun di sini, artinya sudah lama sekali Anda di sini ya. Oh, bawah pohon bambu. Oh, iya.
Oh iya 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 ya. Anda tahu Mbah ya? Oke. Tapi sepertinya Anda ini tidak mengganggu ya Mbah? Oh iya. Jadi iya tidak mengapa, dia tidak usil Mbah gitu. Oke. Iya. Iya Mbah, insya Allah saya selalu mendampingi dan memberi nasihat yang baik-baik ya Mbah. Dan terima kasih buat wejangan Anda begitu. Jadi sekian pertanyaan dari kami Mbah. Mungkin ada pertanyaan lain lagi? Cukup ya? Cukup. Oke cukup. Iya jadi rame-rame di sini kita ini mungkin bersilaturahmi begitu ya Mbah ya, dengan bangsa-bangsa Anda ini bisa berkomunikasi begitu. Karena mungkin kalau hanya berkomunikasi secara dunia gaib mungkin hanya beberapa orang dan itu pun yang bisa. Tapi ketika seperti ini insya Allah mudah-mudahan banyak bisa dilihat orang begitu, sehingga orang memahami jika bangsa seperti Anda itu memang ada begitu Mbak. Dan insya Allah kami pun tidak akan mengganggu bangsa-bangsa Anda begitu. Kami hanya bersilaturahmi dan niat kami pun baik begitu. Hanya ingin mengajak berkomunikasi begitu Mbak ya. Oke, mungkin ada pesan-pesan yang ingin Anda sampaikan atau cukup Mbah? Siapa Mbah? Yang punya selendang itu? Oh ya, silakan. Saya persilahkan Mbah. Ya. Jadi kita akan bantu keluar sehingga sosok yang punya selendang itu akan masuk. Ular itu di sini. Nah ini kalau tadi kan ada sosok ya, tentunya kayak sosok harimau tuh. Ya harimau, setelah harimau kan ada sosok ular. Terus ada sosok ular itu mengatakan kan ada selendang itu tadi. Iya. Dan itu apa selendang tadi tuh di mana sih gue? Tadinya tempatnya itu tadinya tuh. Persis di pinggir jalan. Di pinggir jalan ya. Kan ada jembatan. Jadi di sebelah jembatan itu air, ada air kan. Air itu. Nah, biasanya kalau dulu ada orang pernah flashbacknya ya. Kalau dulu ada orang lewat, di situ ada tumbuhan yang buat ini apa? Tumbuhan buat pagar. Tikar ya, itu buat tikar itu ya. Oh yang tinggi itu kan. Iya, yang berduri itu. Kalau dulu itu dia di situ kan. Di situ tempatnya. Kelihatan di situ. Ada yang pernah lihat. Orangnya masih tidak. Oh, yang pernah lihat itu. Saksi mata ya, saksi. Ya. Dan itu yang punya kayaknya perempuan ya. Kayaknya dia itu. Selendangnya lebih dari 2 warna. Iya, menyerupai pelangi. Berarti bagus. Itu kalau misalnya kalau ini gunanya itu kalau buat manusia apa Gus ya? Ya, kalau orang yang memakai itu biasanya aura. Untuk aura ya. Oh, mungkin lebih cerah. Nah, apalagi kalau dipakai perempuan kayaknya tuh lebih ke apa ya? Cantik, awet muda, dan karena menarik sebuah aura gitu loh ya. Kayaknya sih seperti itu. Kan itu digunain buat penari. Iya. Kayak penari ronggeng ya. Ronggeng, sentreng. Iya, sentreng ya. Oh, berarti artinya dulu itu juga pernah mungkin ada yang ingin memiliki tapi kayaknya tuh dia itu hanya ingin memilih orang juga mau dikasih itu. Kalau mau diambil kayaknya nggak mau dia gitu. Ya salah satunya orang itu. Sekarang udah tua, cuman mungkin orang tua itu nggak begitu minat. Mungkin dia itu sudah yang sudah ditunjuk dia itu mungkin untuk dikasih sana, tapi dia mungkin nggak mau gitu nerimanya. Mungkin jadi seperti itu kan. Jadi kalau dari kontemplasi dari Gus katanya ada selendang itu bagus dan untuk kegunaannya tuh tentunya untuk kecantikan, untuk aura, untuk menarik suatu hal, dan mungkin kayaknya buat usaha juga bisa itu.
Dan dari kontemplasinya Gus katanya juga ada seseorang dulu yang pernah meminta dan pernah mencobanya, tapi sampai sekarang mungkin sudah tidak minat lagi karena mungkin tidak bisa Gus ya. Dan kayaknya orangnya tuh ada seseorang yang jelas dan orangnya tuh masih hidup sampai sekarang ya gitu, masih ya dia begitu, maksudnya seperti itu gitu. Oke, jadi mungkin biar apa namanya lebih jelasnya mungkin kita panggil aja di sosoknya itu ya, yang punya itu ya. Ya. Dia udah nunggu. Udah nunggu dia. Oke deh. Kita akan langsung persilakan dia masuk agar bisa berinteraksi dengan kita gitu. Maju dikit. Itu lepas saja. Iya lepas nah. Udah maju dikit. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Nyai. Ini sosoknya perempuan ya. Jadi mungkin lebih enaknya tuh dipanggil itu Nyai lah gitu lah begitu. Bagus. Iya, Nyai. Jadi benar apa yang sesuai dari hasil kontemplasi Gus katanya tadi, Anda adalah pemilik selendang tersebut. Begitu. Selendangnya ini kan, selendangnya sampean ini kan bagus, banyak orang minat. Kenapa Anda tidak memperbolehkan? Kenapa Anda tidak memberi? Orang sini jelek-jelek pikirannya begitu. Oh, jadi maunya Anda itu selendang Anda itu Anda kasihkan ke orang seperti apa? Oh, tapi saya nggak minat nih. Silakan aja. Jadi maunya dikasih ke saya ya, tapi saya kurang minat gitu. Oh, jadi artinya apa namanya, Anda nanti akan menemui orang itu sendiri yang kira-kira mungkin Anda pantas untuk mengasihkannya, begitunya ya. Dari hatinya begitu. Oh iya ya. Nah, itu kegunaan selendangnya Anda itu buat apa sih? Jaga badan, lalu kerejekian juga buat usaha gitu maksudnya ya. Oh, buat aura, buat kecantikan. Jika mungkin laki yang pakai itu ya apa ya, auranya enak, jadi kelihatan tampan. Kalau cantik ya pun kalau perempuan lihat cantik, terus mungkin bisa seperti apa ya, awet muda gitu kayaknya tuh begitu. Mungkin begitunya ya. Karena itu tadi Anda tidak mengizinkan itu tadi ya. Oh begitu, jadi tidak ada tidak akan ada orang sini yang ngambil karena dia tidak mengizinkan begitu. Apa namanya, Anda sudah lama di sini? Oh, mungkin sudah ratusan tahun begitunya ya. Belum ada. Oh, jadi mungkin berapa puluh tahun atau ratus tahun yang lalu, mungkin 100 tahun gitu ya. Puluhan tahun. Oh gitu. Oh, jadi Anda juga pernah akan memberi sesuatu itu, akan pernah memberi selendang Anda itu, tapi orang itu juga nggak mau. Kenapa, Nyai? Pegangnya sudah banyak, artinya mungkin orang itu jimatnya sudah banyak begitu. Oh, tapi kan apa ya, orang itu tidak tertarik gitu, sedangkan sesuatu yang di Anda ini kan bagus gitu loh. Mungkin Anda juga dari hatinya juga begitu. Ya, hatinya bagus katanya dan tidak serakah, makanya dia minat untuk memberikan gitu. Ini kelihatan sekali ya, kayaknya auranya tuh positif gitu loh ini tuh. Karena kalau auranya positif itu dari kita merasakan itu adem aja, tenang gitu ya. Tenang gitu, bawaannya tenang begitu. Jadi artinya seperti itu, berarti tidak jauh beda dari apa yang diucapkan sama Gus katanya tadi, dari hasil kontemplasinya tadinya ya. Iya, insya Allah Nyai, insya Allah saya selalu mendampingi dan yang pasti saya selalu menasihati yang baik-baik begitu.
Insya Allah Nyai, insya Allah, mudah-mudahan. Dan saya juga minta doanya juga ya, juga dibantu begitu, minta doanya saja begitu sama sampean gitu. Jadi mungkin cukup, ada pertanyaan lagi nggak? Cukup ya, oke. Jadi terima kasih ya Nyai, mungkin sudah cukup informasi dari Anda. Silakan Anda kembali ke tempat Anda ya. Oke. Oh, boleh tanya nama Anda Nyai siapa? Nyai Sarwati katanya. Oh, Nyai Sarwati. Oke. Berarti saya ucapkan sekali lagi terima kasih Nyai Sarwati sudah datang ke sini dan sudah memberitahu tentang selendang yang Anda miliki itu ya. Dan silakan Anda kembali ke tempat Anda ya. Oke. Kita akan mengembalikan Nyai ini ke tempat dia. Iya, nanti mungkin cukup dulu. Jadi silakan Anda keluar dulu karena nanti mungkin sudah cukup dulu. Saya tahu semuanya itu pasti ingin bereksistensi di sini, tapi mungkin kita akan selesai dulu. Jadi yang penting saya terima kasih kepada Anda dan silakan Anda kembali ke tempat Anda ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana es sudah habis? Terang sih Pak. Iya, dikit. Kalau ngomong Terang. Stefan. Kedeketan enggak? Duduk ya sini ya. Jadi kita ngobrol-ngobrol ini. Mungkin sedikit banyaknya terjawab lah ya. Jadi kenapa sering ada suara-suara dan ada selendang yang terbang itu tadi loh, ternyata emang apa ya, ada di situ dan dia selendang itu kan banyak peminatnya gitu. Jadi ternyata Nyai namanya siapa? Sarwati tadi tidak semerta-merta hanya memberikan, dia pun memilih sosok orang yang akan diberikan selendang ini tadi gitu loh, karena manfaatnya juga begitu luar biasa. Buat usaha katanya, untuk aura juga bisa, untuk pemagaran juga bisa. Jadi banyak manfaatnya di dunia gaib gitu loh, manfaatnya seperti itu gitu. Dan katanya pun itu tadi dia memberikan sesuatu itu, dia melihat orang itu dari hatinya seperti apa begitu kan, perilakunya seperti apa gitu. Kalau orang sembarang langsung saya minta ini ya nggak mungkin dikasih gitu kan gitu, ya. Jadi katanya nanti dia akan memberikan dengan apa namanya sukarela gitu kan. Tadinya mau ditawarkan kan ke saya gitu, cuman saya tidak kurang berminat juga sih kayaknya, apa ya, ya nggak usah aja lah gitu kan. Mungkin ada orang lain yang akan membutuhkan lagi, insya Allah ya. Kalau memang beliau tadi berkenan ya mungkin akan diberikan kayak seperti saya tadi gitu. Jadi apa ya, kalau mungkin kalau dari pesan-pesan ini, pesan moralnya itu apa Gus? Pesan moralnya ya, intinya kalau untuk di lingkup sini ya jangan terlalu dibuat inilah, tempatnya jangan terlalu sering dibuat ini. Kalau bisa tadi mengatakan katanya pernah pakai buat judi, tahu juga dia ya, wajar lah dia kan ada di sini ya, dia di sini wilayahnya dia emang sini itu tadi kurang. Terus ya kalau mau mencari sesuatu di sini ya kalau bisa hatinya yang bersih, jangan serakah, yang bersih, jangan terlalu berlebihan. Nah, dengan niatan yang baik juga ya. Oke. Karena sesuatu hal ketika kita menciptakan sebuah atau sesuatu yang positif, maka tempat itu akan menjadi aura yang positif. Nah, ketika kita membuat suatu hal yang negatif, maka tempat itu pun akan penuh didatangi dengan hal-hal yang negatif. Betul ya guys ya, mungkin kiranya seperti itu. Oke, demikian video kami kali ini. Semoga senantiasa kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.